Dale. Ahí está el primero. Está bueno. Colorado. Bueno, Que ya se puede freír. cómo no. Pero qué topaste. Sí, actividad. Ahí le pegaron, ahí le pegaron. Ay, está ahí, Sácalo. Está muy chingón. papá. Con el curry igual. Está bueno, bueno, ¿eh? está muy bueno. Está bueno. El lugar secreto con mi amigo George Aguilar. Yo creo que sí va a necesitar. No es una parte muy baja y pero se siente como si viniera. Muy bueno. En cuanto cayó el paseante, ¿va? En cuanto cayó, cuando vio nada más, chup, hizo, se lo tragó completo. Captura del amigo Jorge. Está bueno, ¿eh? ¿Corre? Bueno, parguito. Está bueno el pargo. El amigo Jorge también tiene un canal de YouTube. Se lo voy a dejar el enlace en la descripción. George Aguilar. Vayan, suscríbanse. Ahí está. Un parguito más. Ya es el tercero ya que sale. Él está tirando con un Saraspur. Yo estoy tirando con este. Con mi curita. Les voy a dejar el canal de mi amigo, les voy a dejar el canal del amigo George. Él tiene un canal de YouTube también dedicado a lo que es la pesca en el manglar. Él le tocó pargo. Les voy a dejar. Está bueno. Bueno, le voy a dejar su canal en la descripción. George Aguilar, él tiene capturas bien chingonas, así como la que va a sacar ahorita. Bueno, es un pargo considerable, ya se puede comer. Ahí les dejo un enlace en la descripción, chéquenlo. Tiene muy buenos robalos. ¡Eso, Lee! ¡Qué buen pargo, neta, eh! Eso, le. Chingón. Bueno, pues estoy perdiendo tiempo aquí con la cámara, pero pues ni modo. Vamos a lo que venimos, a pescar. Que no son tan necesitados. Tíraselo en puro medio, tíraselo en puro medio. ¿Puro medio? Tiro largo. Sí.
Gato, lo dije, güey. ¿Te agarraste? ¿Lo Lo agarraste? miré. Sí, lo agarré. Ahí va, ahí va. Lo voy a poner. Está como de 2 kilitos, yo creo. Esto sí. Era hoy. Ahí está, miren. Qué bonito pargo. Este lugar está bien chingón. No manches. Es un pinche torote, yo creo. ¿Dónde? Es un pargo, un pargo. Pargo, ya lo miré. Aquí yo soy un pargo. Bueno, ¿le sacó pío la machimba? Está bueno, está bueno. Anda de 3 kilos, yo creo. Y un gato, no, está muy bueno. Mira, güey. Vamos a aflojar. Eso le. Que se canse. Míralo. Que se canse, no pasa nada. Mira, Disfrute la vete, captura. vete. No te va a pasar nada, te queremos nomás para la foto. Míralo. Está buenísimo. Y viene a penitas, porque Por eso le quité viene a el, penitas del mira, labio. por eso le quité el freno. Sí, bueno. So, mi niño. Está qué bonito pargo. Hola. Está bien chingón. Ahí va, ahora sí. Ay, mi niño. Eso le. Vean nomás el pargo, no pues. Pargo yo creo que le anda pegando a los 2 kilos y medio. Por ahí. Qué difícil este deporte. Se acabó la. Perfecto. Que ya se me acabó la pinche. No, ya andan, mira. Anda en el pelo, ¿va? Pega un tiro. Este va. ¿Y qué es, maestro Vaso? ¿Cómo usted? Ya estoy en tercer año. Parece robarlo, parece robarlo. Róbalo ahí. Pargo, bueno, está bueno. Parece robarlo, ¿no? Andan más atrás de él.
Sí. Andan más paros atrás de... Algo más. No duda que sí es pargo. Sí, es pargo. Sí, ¿Está bien duro, va? es pargo, muy buen pargo. Igual que el otro. Otro más, estamos haciendo chuza aquí. Pero bueno. Qué difícil este deporte. Con tanto pargo. A ver. No sé ni cuándo se fuera esto. Ahí está. Bueno, está jodido. ¿Qué rato? Aflójale esto fuera. No, nada. Chingón.